Beberapa wilayah di Indonesia mengalami penjajahan Belanda selama ratusan tahun. Belanda sendiri meninggalkan sejumlah warisan di bekas jajahannya, salah satunya yakni beberapa kota lengkap dengan tata ruangnya. Pemerintah kolonial Belanda meninggalkan warisan infrastruktur yang masih difungsikan hingga saat ini di kota-kota tersebut, seperti bangunan loji, gedung perkantoran, markas militer, stasiun, dan jaringan rel kereta api, irigasi, dan sebagainya. Dalam video kali ini, terdaftar 7 kota di Indonesia yang rancangan dan tata kotanya dibangun oleh Belanda dari nol. Salatiga bisa dikatakan merupakan kota duplikat dari negara Belanda. Kota ini dibangun pemerintah Hindia Belanda sebagai kota pemukiman untuk penduduk Eropa karena lokasinya tak jauh dan berada di antara Semarang dan Solo. Bahkan kota yang berada di bawah kaki Gunung Merbabu ini dijuluki De Schotsen van Beiden Jawa atau kota terindah di tengah Jawa. Salah satu peninggalan penting yakni gedung milik Baron van Heckeren van der Sloot atau Gedung Papak. Di era Belanda, jalanan kota ini juga tersusun rapi dengan pedestrian yang lebar dan jajaran pohon peneduh. Hal ini dilakukan Belanda guna menyesuaikan penduduk Belanda yang lebih senang berjalan kaki dan bersepeda agar bisa tetap nyaman dengan iklim tropis yang panas. Bandung adalah kota kedua yang benar-benar dirancang Belanda dari nol. Sebelum dibangun sebagai pusat pemerintahan dan bisnis di era kolonial, kawasan Bandung adalah pedesaan berhawa sejuk di Priangan. Pada tahun 1810, Gubernur Jenderal Hindia Belanda Herman Willem Daendels memindahkan ibu kota Kabupaten Bandung di Krapyak, yang sekarang Dayakolot, ke kota Bandung kini. Alasannya, Dayakolot seringkali dilanda luapan banjir. Sebagian besar kota Bandung memang sejak awal dirancang arsitek dan ahli tata kota Belanda sebagai kota pemukiman, sehingga jalanan dibuat relatif tak terlalu lebar, dilengkapi dengan pedestrian dan banyak belokan atau perempatan dan pertigaan untuk menyesuaikan dengan tata letak rumah-rumah warga Eropa. Belakangan, setelah Bandung kian ramai dan jadi ibu kota Jawa Barat, rancangan tata kota warisan Belanda ini justru jadi salah satu biang kemacetan di kota Bandung karena jalannya tak bisa menampung ledakan populasi kendaraan. Kota Jayapura didirikan oleh Kapten Infanteri FJP Sanchez dari Kerajaan Belanda pada tanggal 7 Maret tahun 1910 dan pernah dijuluki sebagai Hollandia. Kota ini berperan penting sebagai kota pelabuhan dan tangsi militer Belanda. Selama Belanda menguasai wilayah Netherlands New Guinea atau Gini Papua, mereka banyak membangun jaringan jalan dan gedung-gedung fasilitas publik. Setelah Papua diserahkan ke UNTEA atau United Nations Temporary Executive Authority, maka Hollandia diubah menjadi kota baru berbarengan dengan penyerahannya ke Indonesia. Kota ini lalu kembali berganti nama menjadi Jayapura yang berarti kota kemenangan di era Presiden Soeharto dan masih digunakan hingga saat sekarang. Sebelum Belanda datang ke Hindia Belanda, Semarang adalah kawasan pedesaan nelayan. Lokasinya strategis karena berada di teluk dan tak jauh dari pelabuhan utama yang pernah dibangun Kesultanan Demak Bintoro sebelumnya di Jepara. Setelah dikuasai VOC, kawasan Semarang yang saat ini dinamakan Kota Lama dibangun sebagai kota dengan menduplikasi Amsterdam. Kawasan Kota Lama Semarang disebut juga Oudstad. Luas kawasan ini yakni sekitar 31 hektare. Belanda juga menempatkan banyak pemukiman untuk imigran asal daratan Cina untuk bermukim di Semarang. Beberapa bangunan penting warisan Belanda di Semarang antara lain adalah Lawang Sewu, Pelabuhan Tanjung Emas, serta Stadion Poncol dan Tawang. Kota Medan saat ini sebelumnya adalah kawasan perkebunan tembakau yang disewa kontrak Belanda dari Kesultanan Delhi. Di tahun 1800-an, Medan masih merupakan hutan rimba dan rawa-rawa yang diselingi pemukiman nelayan yang berasal dari suku Karo dan Melayu.
Pada tahun 1863, orang-orang Belanda mulai membuka kebun tembakau di Delhi yang sempat menjadi primadona tanah Delhi. Sejak itu, perekonomian terus berkembang, sehingga Medan menjadi kota pusat pemerintahan dan perekonomian, bahkan yang terbesar di Pulau Sumatera. Pembangunan kota Medan sendiri tak lepas dari peraturan kolonial Belanda yang membuka akses sebesar-besarnya untuk penanaman modal swasta. Saat banyak perkebunan partikelir dibuka, Belanda juga mendatangkan pekerja-pekerja dari Jawa yang kini jadi salah satu penyusun demografi terbesar di kota Medan. Sejarah kota Balikpapan tidak bisa dipisahkan dengan minyak, yaitu lebih tepatnya dengan sumur minyak Matilda. Sumur pengeboran perdana pada tanggal 10 Februari tahun 1897 di kaki Gunung Komendur di sisi teluk timur Balikpapan. Penamaan sumur minyak itu berasal dari nama anak J.H. Manton dari J.H. Manton dan firma Samuel dan Co. sebagai pemenang hak konsesi pengeboran yang ditunjuk pemerintah Hindia Belanda yang telah mengontrak Balikpapan dari Kesultanan Kutai. Semakin banyaknya temuan cadangan minyak di Kalimantan Timur membuat perkembangan Balikpapan semakin pesat, bahkan mengalahkan kota-kota di Jawa saat itu. Jakarta di era Belanda disebut sebagai Batavia. Kota ini sebenarnya merupakan pelabuhan kecil bernama Sunda Kelapa yang dikendalikan oleh Kerajaan Sunda yang kemudian diambil alih oleh Portugis. Fatahillah juga sempat merebut Sunda Kelapa pada tahun 1527 yang kemudian dijadikan hari lahir DKI Jakarta. Saat VOC datang dan menguasai Sunda Kelapa, Belanda membangun kota baru yang kini berada di kawasan kota lama. Kota yang dikelilingi benteng ini juga seringkali terkena banjir, sehingga Belanda terpaksa membangun jaringan kanal. Namun, lantaran jumlah penduduknya yang terus bertambah, kota Batavia semakin melebar ke selatan. Kawasan ini kemudian dikenal dengan Veltervreden yang saat ini meliputi Menteng, Gambir, Tanah Abang, dan Kemayoran.